Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 3 ingin memberikan edukasi kesehatan Yang bertema etika saat batuk untuk kamu sehat. Perkenalkan, nama saya Trio Putri Ahmadiyani dengan NIM 101. Saya Nasyiwa Zaratul Hafiza dengan NIM 24000290102. Saya Dewi Jasanya Yarista dengan NIM akhir 103. Saya Aida Salman Terkia dengan NIM akhir 104. Saya Pia Mahila Zulfa dengan NIM akhir 105. Kampus adalah tempat kita belajar dan berinteraksi. Menjaga kesehatan di lingkungan kampus adalah tanggung jawab kita bersama. Batuk memang hal yang wajar, namun batuk tanpa etika dapat menyebarkan kuman ke udara dan orang di sekitar. Lalu, bagaimana etika batuk yang benar? Pertama, tutup mulut dan hidung menggunakan siku bagian dalam, bukan telapak tangan. Kedua, gunakan tisu jika tersedia. Setelah digunakan, segera buang tisu ke tempat sampah. Terakhir, cuci tangan dengan sabun agar kuman tidak menyebar. Demi kamu sehat,